Good morning, dear students. Welcome back to the class. We are studying our lesson number 1, that is rational numbers, in which our current topic is representing rational numbers on a number line. Okay. What we have studied in the previous lecture, we studied about how to represent positive rational numbers as well as negative rational numbers, but on the different lines. Okay, and I give you the homework of a question number 1 and 2 to try to solve it by yourself. If you do it, it is very appreciated. Okay, now I am telling you to represent two different numbers on a same number line, but when you are representing 2, 3 or more than 3 numbers on a same number line, make sure the denominators of all of them must be same. क्या बोलना है मुझे? हमने कल जो दो एग्जाम्पल लिए थे उसमें डिनोमिनेटर्स अलग अलग थे, इसलिए हमको तो दूसरे लाइंस पे उन्हें रिप्रेजेंट करना पड़ा. ठीक है, अगर आपको मोर देन 2 नंबर्स को एक ही लाइन पे रिप्रेजेंट करना है तो उनके डिनोमिनेटर्स सेम होने कंपल्सन है. जस्ट लाइक 9/5 minus 3/5, 4/5 minus 2/5. Okay, you can represent all these four rational numbers. Either it may be positive or negative. You can represent all of them on a single number line. I will change the denominator. I will change it to the 7. Okay, so that you can understand it very well. Okay, now I am writing it on the right corner so that I can draw the number line here. Numbers are 9/7, minus 3/7, 4/7, minus 2/7. Okay, these are all the rational numbers and we have to represent all these numbers on the same number line. Okay, we have to denote all these numbers on the same number line. ठीक है, अभी हम देखेंगे, कल हमने देख लिया कि इंडिविजुअली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं. ठीक है, अब जब हम ये पढ़ने वाले कि सेम नंबर लाइन पे कैसे होगा, तो वी जस्ट गेट द रिवीजन ऑफ द प्रीवियस लेक्चर्स एंड द नेक्स्ट टॉपिक एज वेल. ओके, सो लुक एट हियर. ओके, सो दिस इज योर नंबर लाइन. Okay, this is your number line. Now here the rational numbers are both positive, negative, both. So you have to take 0 at the middle. Yes, you will take the 0 at the middle. ठीक है, आप क्या करोगे, 0 को मिड में लिखोगे. ठीक है, जब आपको पॉजिटिव बनाना होता है तो 0 को हम लेफ्ट कॉर्नर पे लिखते हैं, नेगेटिव रिप्रेजेंट करना होता है तो राइट कॉर्नर पे लिखते हैं, और जब दोनों ही रिप्रेजेंट करना है तो 0 को मिड में लिखते हैं. ठीक है, नाउ राइट हियर 1 and here 2. Here also -1, -2. I will change 1 here, 11/7. Okay, -12/7. Okay, so that one number is here, one number is greater than denominator here also, and in both the numerator is less than the denominator. So all the examples get in a one example. Okay, now here in how many equal parts we have to divide it. Okay, हमें ये जो सेक्शन है 0 से 1 ले लो या 0 से -1 ले लो, हमें इसे कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, बोलो. हम इसे कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, कैसे पता चलता है, the denominator of the given fraction. Okay, that's why I told you that the denominator of all of them must be same. आपको क्या होना चाहिए, सभी का डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए. ठीक है, कभी एक ऐसा भी क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जा सकता है कि एक जो आपका फ्रैक्शन, एक जो आपका रैशनल नंबर होगा, द गिवन रैशनल नंबर इज नॉट हैविंग द सेम डिनोमिनेटर एज द रिमेनिंग वन, देन try to convert it into a shortest form. When the denominators of all of them are not same, try to make the denominators same. If it does not happen, then all the numbers can't be represented on the single number line. Until and unless condition is that the denominator must be same. What is the condition? Denominator same होगी, same होगा
सारे रैशनल नंबर्स को एक नंबर लाइन पे डिनोट कर सकते हो, ठीक है। अब हम इसे कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, 7। Why 7? Because 7 is the denominator of all the fractions. Because 7 is the denominator of all the fractions. Okay, so 1, 2, 3, 4. आप इसके लिए स्केल का यूज करोगे, ठीक है। One, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. When I am doing 6 lines, they automatically get divided into 7 equal parts. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So this is your number line in which you take the numbers in such a way that the 0 to 1 part is divided into the 7 equal parts. I am dark, मैं इसे dark कर देती हूँ so that it will be visible to you. Okay. But make sure when you are drawing the number line, your parts must be equal. Okay. आपके जो parts है वो equal होने चाहिए, क्योंकि अगर आपके parts equal नहीं है तो आपका representation wrong हो जाएगा. Okay. So make sure when you are drawing your number line must be straight. Okay. So use a ruler for this. Okay. And divide it into the equal parts. Now we are representing our first rational number, that is 9 upon 7. We are taking the 9 upon 7. Now 9 upon 7 is a positive rational number, so we are taking it on a right side of a 0. Okay, so 0, 1 by 7, 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7, 6 by 7, 7 by 7, 8 by 7, and this is your number, that is 9 by 7. This is your number, that is rational number, that is 9 by 7. You can give it a name also. आप यहाँ पे P नाम दे दो, ये आपका नाम हो गया O. Okay, so P represent the 9 by 7. P represents 9 by 7. After that, minus 3 upon 7. We are taking minus 3 upon 7. So it is negative. So we are taking the left part of 0. Okay. So 0, minus 1 upon 7, minus 2 upon 7, and minus 3 upon 7. Okay. आप third वाली line use करोगे. That is minus 3 upon 7. I will take it Q. O P Q. Okay. So O represents the middle or starting, or O represents the 0 on a number line. P represents 9 by 7 here, and Q is minus 3 upon 7. Okay. Now what is the next rational number? The next rational number is 4 upon 7. What is the next rational number? It is 4 upon 7. So 4 upon 7 कहाँ आएगा बोलो? Is 0. It is positive. 4 upon 7 is positive. So it must be on the right side. Okay. So start counting. 1 upon 7, 2 upon 7, 3 upon 7, and it is 4 upon 7. It is 4 upon 7. So 4 upon 7 is represented by the alphabet R. Okay. So did you get it? How to represent different rational numbers on the same number line? Yes. Okay. Now 12 upon 7. But minus 12 upon 7. When the rational number is negative, we have to take the left side of the 0. Okay. हमें कौन सा पार्ट लेना होता है? Left. And we have to take the minus 12. Okay. So it is minus 3. So minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10, minus 11, and it is minus 12
page number 33. Okay, so what is your first question here? Your first question is, represent each of the following rational numbers on a number line. Okay, you have to represent each of the given rational numbers on a number line. For these, you have required three different lines. Why three different lines? Because there is no mention in the question. It is not mentioned that you have to represent it on the सेम नंबर लाइन. आपको क्वेश्चन में ऐसा नहीं बोला है कि आपको सेम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है. दैट मीन्स यू हैव टू रिप्रेजेंट ईच ऑन डिफरेंट नंबर लाइन. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल draw a line and represent 5/2 on it. Okay, then for the second question, again draw the number line and represent 2/3, and for the third question, again draw the next line. Okay, so for each of the three you have to make the new line. Okay, because there is no mentioning in the question that you have to represent it on the same number line. Okay, and it can't be because there is a denominator 2 and 3 which are different. Okay, so you have to solve question number 1, in which you have to draw three different lines for all the three सब क्वेश्चंस. ठीक है, आपको क्या करना है, तीनों जो क्वेश्चंस है आपके, उसके लिए तीनों के लिए डिफरेंट नंबर लाइंस बनानी है और वो तीनों नंबर्स लाइन पे एक करके उन्हें रिप्रेजेंट करना है. ठीक है, आप उन्हें अल्फाबेट का नाम देकर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बट ये याद रखना कि जब भी आप रिनेमिंग कर रहे हो, मतलब नेम दे रहे हो उन्हें, तो 0 को मोस्ट प्रोबेबली ओ ही देना. ठीक है, बाकी आप जो बना रहे हो उसे आप कोई भी अल्फाबेट दे सकते हो, बट कैपिटल, गिव देम कैपिटल लेटर. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट इज योर क्वेश्चन नंबर 2? Question number 2 is, represent the following rational numbers on the same number line. Okay, now here given in the question, you have to represent it on the same number line. That means you have to represent all the three numbers, all the three rational numbers, that is -9/5, 3/5 and 8/5 on the same number line. जैसे हमने अभी ये किए, सेम क्वेश्चन आपको करना है. एक नंबर लाइन बनाओगे, उसमें डिनोमिनेटर 5 है, तीनों को एक ही लाइन पे रिप्रेजेंट करना है. ठीक है, आफ्टर दैट व्हाट इज द क्वेश्चन नंबर 3? क्वेश्चन नंबर 3 is, draw separate lines to represent the following rational numbers. Okay, draw separate lines to represent the following rational numbers. Okay, one more thing is there, when you are solving question number 2, जब आप क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कर रहे हो, आपको इस तरीके से नेम देना जरूरी है. क्वेश्चन नंबर 1 में नहीं दोगे तो चलेगा, क्योंकि आप उसके लिए डिफरेंट लाइंस यूज कर रहे हो, बट आपको क्वेश्चन नंबर 2 में मेंशन करना होगा ताकि आप हमको ये पता चले कि -9/5 कौन सा अल्फाबेट रिप्रेजेंट कर रहा है. ठीक है, और आप वहां से ऐसे लिख देना कि जैसे हम इसमें लिख सकते हैं हम लोग OP = 9/7, OR = 4/7. ठीक है, here OS = -12/7 and one more is OQ = -3/7. ठीक है, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 2 में मेंशन करोगे. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 3, draw separate lines to represent the following rational numbers. That means you have to draw three separate lines and denote -7/3 and 15/7 and -11/6 on the different lines. Okay, so question number 1 and 3 is same, but the question mentioning is different, so it is not affecting your solution. So question number 1 and 3 is same, in which you have to draw the different lines and then represent, but in the question number 2 you have to represent all the numbers on the same number line. Okay, but the important things for the number line is, your number line must be straight. Your number line must be straight. The integer line is greater than the line denoting the equal part. जब भी integer वाली लाइन आप बनाते हो, वो जो equal parts की लाइन आप ड्रॉ करते हो उससे बड़ी होती है, उसकी लेंथ बड़ी होती है. आप जैसे देखोगे कि ये 0 वाला लाइन ही आपको दिख रहा होगा तो इसकी लेंथ बहुत ज्यादा है, लेकिन जो बाद में हमने इक्वल पार्ट बनाया उसका जो लेंथ है वो छोटा है.
ठीक है, एंड यू हैव टू डिवाइड इट इन अ इक्वल पार्ट। 0 से 1 का डिस्टेंस और 1 से 2 का डिस्टेंस सेम होगा। इन द सेम वे जो एक एक पार्ट्स आप ले रहे हो इनके बीच में उनका भी डिस्टेंस सेम होगा। ओके, so on the basis of these two topics, that is in the previous lectures and today's lecture, complete the exercise 1E in your note. Okay, this is all the questions of exercise 1 is a homework for you because I told the similar examples too. Okay, so till then, bye, take care.